Bonjour tout le monde. Je vous lis le communiqué de presse sur, sur le Festival culturel panafricain de Bujumbura, FESPABU, première édition. La Fondation Feuille de Newark, qui a lancé officiellement ses activités mercredi le 14 juillet 2021, organise le Festival culturel panafricain de Bujumbura, FESPABU en sigle, première édition, qui se déroulera du 12 au 15 août 2021 au boulevard de l'Indépendance devant le stade Inouali. La tenue de cette activité avait aussi été annoncée lors du lancement officiel de la Fondation. Le Festival culturel panafricain de Bujumbura célèbre la culture africaine, la culture des hommes de la terre des Noirs. Il fait connaître l'art africain qui résonne dans notre âme. Le FESPABU est donc un événement culturel d'envergure internationale qui regroupe les sortissants de différents pays africains et leurs descendants pour revisiter la culture et l'art africain. Les thèmes qui y sont développés vont de la musique à la danse traditionnelle, de la cuisine à la médecine traditionnelle, de la sculpture à l'histoire de l'épopée africaine, de l'éducation de base traditionnelle aux valeurs éthiques et morales de sociétés africaines. Bref, des thèmes qui tiennent à cœur le peuple noir, ainsi que des idées de développement et la sensibilisation à la consommation des produits locaux. La Fondation Feuille a plusieurs objectifs, entre autres la promotion de l'art et de la culture. C'est dans cette optique qu'elle organise cette première édition du FESPABU sous le thème « L'unité diversifiée de nos peuples » sous le thème « L'unité diversifiée de nos peuples à travers nos musiques et danses traditionnelles ». En effet, dans son approche éducationnelle, la Fondation Feuille de Newark se focalise sur la valorisation de l'art et de la culture burundaise en particulier et africaine en général. Mais aussi, c'est sans ignorer que les industries des arts et de la culture sont aujourd'hui parmi les plus porteurs de la croissance, malgré le concept du Covid-19 auquel le monde entier fait face aujourd'hui. C'est aussi dans l'objectif de les développer au Burundi et en Afrique que la Fondation organise cette première édition du FESPABU, afin d'offrir une visibilité aux musiques et danses traditionnelles du Burundi et de surcroît des communautés étrangères vivant sur le sol burundais. L'objectif général du FESPABU est avant tout de rassembler les Africains autour d'un intérêt commun que le futur culturel, artistique et économique de l'Afrique et ses descendants. Ceci est concrétisé à travers la réalisation des objectifs suivants. Rassembler les participants autour des mêmes thèmes chaque année, créer un cadre de rencontres et d'échanges pour valoriser la culture et l'art traditionnel, créer une occasion folklorique pour apprécier la diversité culturelle, conscientiser le peuple noir sur les enjeux et les défis de leur destin, encourager les peuples autochtones à s'engager dans une inclusion sociale intégrale dans leurs sociétés respectives, renouer avec la solidarité et l'entraide mutuelle à l'africaine en militant contre les conflits de génération, susciter des occasions de affaires et développer des liens professionnels et benchmarking, développer l'entrepreneuriat social, culturel et artistique, promouvoir les produits locaux, développer le tourisme en mettant en exergue la beauté de l'Afrique en général et les coins touristiques paradisiaques du Burundi, cœur de l'Afrique en particulier. Bien que plus étendu et touchant un peu à tout, les thèmes choisis pour cette année, pour cette première édition du festival, et conformément au thème principal de la première édition, sont entre autres la musique et la danse traditionnelle, le défilé de mode, ainsi que l'art culinaire africain. Compte tenu du contexte de la pandémie du Covid-19, la Fondation, à travers le comité d'organisation du festival, a jugé bon de collaborer avec les communautés de la diaspora africaine établies au Burundi. Les éditions ultérieures verront la participation des groupes représentant leurs pays respectifs ainsi que des afro-descendants. Durant la première édition, il y aura aussi des thèmes clés qui seront développés autour de l'éducation, la parenté responsable, l'histoire de l'Afrique, de la culture africaine et bien d'autres thèmes qui intéresseront particulièrement les parents et les jeunes en vacances. Cette première édition du Festival culturel panafricain de Bujumbura vise à valoriser les arts et la culture burundaise et africaine en général, redonner la visibilité aux musiques traditionnelles de l'Afrique auprès du public africain et d'autres nations, présenter et démontrer au public et investisseurs burundais et étrangers les potentialités tant sociales qu'économiques que renferment les musiques et les danses traditionnelles dans le développement économique et social de l'Afrique en général et du Burundi en particulier. Il faut aussi
dit qu'il faut susciter l'engouement et l'intérêt des plus jeunes pour les musiques et danses traditionnelles du Burundi et de l'Afrique. La première édition du FESPABU traitera également 3 sujets particulièrement touchant l'art, la culture et l'entrepreneuriat. Le premier sujet sera traité sous le thème de l'éducation de base, la culture et la parenté responsable. Est-il encore possible de concilier tradition et modernisme? Le deuxième sujet, le métier d'art et l'artiste africain, enjeux éducationnels, culturels et les défis liés à son avenir. Le troisième thème, environnement des affaires et l'entrepreneuriat des jeunes et des femmes, partage d'expériences et du savoir-faire. En ce qui est de l'art culinaire, personne n'ignore que la cuisine africaine est l'une des gastronomies réputées, à la fois savoureuse et exquise, souvent diététique et gourmande à la fois, reconnue pour sa finesse et sa riche variété. Le FESPABU vient donc à point nommé éveiller nos papilles avec nos plats traditionnels et redonner le blason des cordons bleus africains. Quant au défilé de mode, il s'agira d'exhiber les créations de nos artistes qui participeront au festival et faire la promotion de l'habillement africain. C'est donc une occasion de faire profiter aux acheteurs potentiels, aux amoureux de la mode, ou subtilement à ceux qui s'habillent de ce qui leur tombe sous la main, des idées de création personnalisées, stylées et classe. Pourquoi pas aussi une occasion de s'émerveiller devant tant de beauté, ou tout simplement susciter une vocation pour le métier. Une activité de l'envergure de ce festival culturel panafricain de Bujumbura ne saurait se tenir sans un partenariat fiable. Ce partenariat se développe à chaque étape franchie vers la réalisation de cet événement, combien important pour la valorisation culturelle et sa visibilité. Des partenaires potentiels ont été contactés, d'autres nous ont contactés. Certains autres aussi ont déjà répondu favorablement à notre demande de collaboration. C'est ici que prend fin le communiqué. Vive l'art et la culture africaine, vive le FESPABU. Je vous remercie. Murakoze, nivyo leteme zili diversifié. Navuze l'objectif général ya FESPABU. Pour le moment, turafite amateme menshi. Umuntu aravye la culture africaine harimo vyinshi, harimo intambo n'imiziki y'imico kama, harimo gukina amareresi, harimo kwandika ibitabo, kwandika poezi, harimo byinshi cyane. Harimo ibijyanye n'ibyo gusenga, byose birimo. Ariko ubu unyi kuri iki gitaramo tuzogira ubwa mbere twashimiye gufata imiziki, intambo n'imbyino z'imico kama. Nicyo tuzohera ko cyambere. Hanyuma ikindi gikurikira no gukinjika kinyafrika. Nkagira ko mbere saba abantu bo bazi gutegura nk'iyama y'ikindi ko dufasha kugira ngo tuzoshore kwereka abarundi bo batarayifungura cyangwa batarabibona babona uko kera bafungura. Mugabo tuvuze ibyo byo gufungura kubijanye n'ifunguro y'abanyafrika ntibisigura ko umuntu ategura gusa bya kera kujya nyene. Hari n'injya dukunda byitwa kwarizi Burundi. Abantu turakunda gatoke gateguye ubushaza cyangwa gateguye kundi kuntu. Hari injya twe dukunda zitari ziriho kera mugabo ubu vyitwa ko ari z'abarundi cyangwa z'abanyafrika navyo bizoba birimo. Rero nitwatoye byinshi cyane. Umuntu ariko hariho uri karateramisha uvyina canke ateramisha vyina canke aririmba akagira nundi bari kabakashora kubona abatamba n'abaririmba akabona akabari karanafungura ni ikintu ciza ni ibintu bigenda bijanye agashobora kubona ati inyambaro y'abanyafrika yari imeze gute ubu bimeze gute ni ibintu bigenda bijanye no kuvuga ni giteramo no guteramisha abantu tugasubira tukabibutsa bijanye n'imico kama ariko ngiriye ko naho navyo nk'umutabibaje mwavuze ati twavuze vyinshi si vyinshi kuko turafise aho uburundi canke Afrika bwavuye turafise naho bushaka kuja turavuga cyane mu bintu bivugwa muri no minsi turavuga cyane ibintu bijanye n'iterambere development kuvuga development rero abo tubwira abanyafrika nashobora kuza kubabwira umuco gusa ukamubwira n'ivyo ari ngaga akanezerwa mugabo batashe gusa gafite ibibazo vy'amahera afite ibibazo bindi atashoboye gukemura nico gituma bice bigenda bijanye n'ibintu vy'iterambere hashazamwo ikintu ca entrepreneur no nyene ni teme twateguye ngira tuzoza tusure tubimenyeshe neza twateguye amatema 3 cyane kubijanye no gwaruka n'abakenyezi ni kuvuga yuko si ibintu byo kuba twagiye mu bintu byinshi cyane oya
umuntu atamba akaririmba akaba ari kanafungura nico kimwe ngabeje kutamba no kuririmba ukamubwira ati burya nawe wafunge cyangwa batamvye kugira ngo Afrika izogira aho yigejeje raba n'ibingibi vy'iterambere birakuraba rero mu cyumviro muri rusange icyumviro nico onye ku kibazo ca mbere uti hari abanyamahanga bazoza abanyamahanga tuba turi kumwe navuze yuko tuzokorana na diaspora nuvuga abanyamahanga baba ngaha mu Burundi hariho tumaze kuvugana mumenye ko mugabo tuvuze ibintu by'imico so kuvuga ko umuntu ashobora kwiyadukiza wese ati nje ndaje serukira igihugu naka oya userukira umuco w'igihugu urafise iyo bica nico gituma mbere ko tubahamagaza ngo tubamenyeshe bigira bibe twabanje kuvugana n'ababijejwe ubushikiranganje bujejwe imigenderanire y'u Burundi n'ayandi makungu baraduhaye abo dukorana ni nabo bayizira bakatwereka ayo makommunity ya diaspora ine mu Burundi baraduha amakontakte yabo nabo barababwira ivyo dushaka gutegura turaheza turavugana ino rero hari ama diaspora menshi hariho ibihugu byinshi biserukiye ngwa mu Burundi mugabo kubera umwanya ari mutoyi dushura kutabahakanya bose kuko abo twagiye tuvugana bose baravyifuza urazi ko hari abakamerune hari abamaliye hari abasenegale hariho aba Sud Africa hari aba Nigeria baravyifuza mugabo tuzoraba ukuntu dutanga umwanya kubashoboka n'umwanya kumanya dufite tugomba gukoresha hanyuma duheze dukorane nabo bisigure ko rero twavuga ati intambo z'ikirundi intambo za mico kama n'intambo z'ikirundi n'intambo za Afrika harimo n'abandi sabarundi gusa sabarundi gusa harimo n'abanyafrika no kuvuga abasanzwe bari ngaha kuba twakoranye n'abari ngaha gusa ubwa mbere bwo ikintu cy'umwanya mugabo harimo n'ikibazo ca covid murazi yuko ibintu byo gutembera bitoroshe cyane twashoboye kuvugana nabo ku mwanya kuko tabona ingene tubigira usanga hamwe ibihugu byabo byugaranye twavugasanga natwe ngaha aeroport irugaye ugasanga nawo mubwira ati naze nta cizere cyuko ubu twabaye twuguruye cyari gihari ico gihe nivyakondera ko tubitegura kugira ngo dutegure duhamagara abo hanze mugabo abo hanze bazoshobora kuza mu kindi mwandi madisha zo kurikira ikibazo cya kabiri bavuze ati ni biraba Afrika nivyo kugira ngo tukore ino festival hariho n'andi ma festival aho araba mu bindi bihugu akamaba mu ico gihugu nyene kugira dutore kwikorera no mu Burundi bwa mbere bwo Burundi bamavuga ko ari umutima wa Afrika kandi nivyo n'umutima wa Afrika bavuga ati Burundi bwarapfunye ni bwapfuye Burundi n'umutima wa Afrika ko bihereye ngaha tuza tuvugane n'abandi tureko byoja n'ahandi mugabo icifuzo ca mbere ca fondation nuko bibandanya bibiri no mu Burundi ahubwo abanyafrika bandi bakaza kuraba umutima wa Afrika cyo gituma twavuze ko harimo ibintu vya tourisme tuzoshiramo itegeza kuba birimo by'abakera rugendo kugira ngo baze gutembera barabe igihugu ca Afrika barabe Burundi barabe ubwiza bwo Burundi ni nakaryo ko kugira ngo umuntu amenyekanishe igihugu amenyekanishe imico uno munsi nivyo dukoreye ngamwe yo twarifuza tukibitegura yuko iyo tukorera ngaha haje n'abandi b'abanyamahanga twogiye kubatembereza mu buce bumwe bwerekana ubwiza bw'u Burundi mugabo ko tuba dukorana n'abarundi bamaze kubatembera canke bahazi canke kubatembera vyoshoboka n'ikindi gihe urumva yuko imico naco n'ikindi kintu twaciye dukuramo tuzokora mu bindi mu yandi madisha zokurikira i festival kubera ari intango natanguye mvuga ni kubera ibibazo vya covid n'ivyatworoye ngo tuzo kubitegura neza so ikorera ibujumbura gusa hajya imbere ya stade Intwari no tuzomara iyo minsi ine tuzoza tubamenyeshe programme ngene twayumvire ngene tuyitegura amawuzeza mu ngene biteguwe hanyuma kandi imiryango iruguruye kundi wese yogirisha terereye kugira ngo festival izokurikira izo zigende neza ucizere no bahubwa mbere bwo nuko sinza kuvugira abateguye ibindi byo byaragaje byarabandanye sinzi numero bari bafise mugabo navuze yuko dufise objectif nyinshi numero nyinshi iki ni kimwe mu bikorwa tujeje ni naco duhereye ko bisigura ko hari ibindi bikorwa byinshi bizo babire ko birabandanya bikorwa mu bivanye n'intumbero twihaye iyi festival twifuza yuko murumva ko izoba mu ndwi ya kabiri ukwezi k'umunani twifuza ko buri mwaka wose chaque deuxième semaine du mois d'août tuzeza ko dufise iyo festival ubu twahereye twatanguye ku minsi ine mu ntumbero yacu ko tumara indwi yose turiko turigishanya tuko tukora iyo festival harimo ibintu byinshi dushaka gucishamwo bizotuma tushobora kumara indwi yose ko turakora tudakora ibintu bimwe si yamwe umuntu aza ngo hari abaririmba
agasuma cyangwa akanywa makagenda oya tuzaba tuyuranya ibyo turiko turakora ni kuvuga yuko ni edition ya mbere nivyo mugabo kubera ko fondation iriho kandi iteza kubandanya ibaho edition ya kabiri izoba ni ya gatatu ni ya kane kandi udutanguye ari ntoyi nko ndizeye ko ku myaka 10 tugeze kuri 20e edition tuba duhagaze neza cyane ubu ndivuza ko kibi kintu kibandanya nanje naragiye cyane nakibaho kigume kibandanya kandi ndavyizeye yuko bikunda mu gihe twese dufite numbero kandi tuvyumva dusenyera ku mugozi umwe.